Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Tsiku lobadwa Chilima akhazikitsa bungwe la ntchito zachifundo. Pofika mwezi wa February 2025 papita miyezi isanu ndi itatu chimwalireni yemwe anali wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Saulos Klaus Chilima pa ngozi ya ndege imene inachitika pa 10 June 2024 ku Chikangawa mboma la Mzinda. Lero lachitatu pa 12 February 2025 ndi tsiku limene malemu Saulos Chilima omwe ankakondwera tsiku lawo lakubadwa ndipo anakhala kuti ali ndi moyo bweza kusangalala kuti akwanitsa zaka 52 zakubadwa. Pokumbukira izi madzulo alero kuyambira nthawi ya 6 koloko madzulo ku BICC ku Lilongwe kuli mwambo okhazikitsa bungwe lotchedwa SKC Foundation lomwe mwazina lipititsa patsogolo masomphenya omwe anali nawo malemu Dr. Saulos Chilima, amene abwera ndi ganizo lopanga komanso amene aziyendetsa bungweli ndi Mary Klaus Chilima, amene anali mkazi wa malemu a Dr. Saulos Chilima. Mayi Mary Chilima aitana mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera kukakhala nawo pa mwambo okhazikitsa bungweli. Wena machero umlenji utisamukha unkata peo. So apa mutizomereze ti lutire na ndoa hii. Chishewa wanchitumbuka. Ya chishewa ningo jida iwili ya sanga. Number 1. Koso wanzeru saja nteza wa mbeu. Number 2. Mundika ntauzire jifasi mumbaya. Umamudu wankani yokuti kumaonesesa, kumamvesesa kuti zisalakwitse. Amanena kuti kuchidima unapangisa mwana wa mbuzi kuyamwa tonde. Osaiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.